あれ。こんにちは。キークリエイティブオンラインご覧いただきありがとうございます。毎週金曜日にお届けしているキー先生のドローイングティップスです。本日のトピックは何でしょう？ What is the topic for today? So today I'm going to talk about drawing contrapposto. うんふんはい、今日のトピックはコントラポストの書き方ですね。コントラポストポーズ。Okay. So I don't want to make it too complicated, and I don't want to scare people because it sounds very artsy, うん、contrapposto. But contrapposto just basically means counterpose. うんふん Yeah, it means that when you're posing your figure, you're having them obviously clearly having more weight on one side than the other one. OK。はい。では今日のテーマのコントラポストなんですけれども、あまりにもちょっと専門的な感じのする言葉なので、皆さん、それ難しいって思われるかもしれないですけども、コントラポストっていうのはとっても簡単に言ってしまうと、両足に均等に体重を乗っている状態ではなくて、どっちかの足だけに体重が多く乗っている。この右足と左足の差が大きいポーズのことをコントラポストのポーズっていうふうに言っています。So this is going to maybe help prevent your drawings like from looking stiff. でコントラポストのポーズの書き方の考え方を勉強すると何がいいかっていうと、なんていうのかな、棒立ちになってる人を描かないようになります。So actually, I'm just gonna go ahead, just jump into it if that's okay. All Mhm. right, and I'm gonna illustrate this kind of simply first using um, again our old friend uh, the rice bag. Okay. OK。はい。じゃあライスバッグくんでちょっと書いてみますね。まずはデモからいきましょう。はい。Okay. I hope he's coming through clearly. Okay. I hope that's okay. If not, I'll use a darker pencil. So in terms of like contrapposto, obviously, you're having a contrast of forces, really. でコントラポストなのでもうどっちかに偏ってるんですよね。体重のかかり方が。はい。Right. So obviously, when I draw uh, our friend our friend the rice bag, I never pose him like this, like heading like face on like this, you know, um, just head on because all everything is just it's just perpendicular, right? で今2番目に書いた米袋くんいるんですけれども、米袋くん書きましょうって言った時にキー先生はこういうふうには絶対に書きません。なんでかっていうと縦と横が垂直に交わっているようなそんな感じのポーズだからです。Right. So you don't necessarily like when you because I'm sorry, you understand that the rice bag is obviously it's an example for the torso. So when you draw your figures, obviously you don't want to draw your figures just standing like right in front of you like this. You know, that's kind of it's kind of boring, and it lacks any sort of like dynamic energy. はい。でこの米袋くんっていうのは何回もこのキークリエイティブスタジオオンラインでも取り上げてるんですけれども、人間の胴体をライスバッグになぞらえましょうっていうテーマがあるんですね。ちょっと後でまた概要欄にそのテーマをリンクを貼っておきたいと思うんですけれども、この2番目に書いたようなもう真正面からただストンっているライスバッグを描いてしまうっていうのはどういうことかっていうと、人間で例えて言うともうまっすぐに棒立ちになってる人を描いてるっていうのと同じことになります。So what makes things interesting is like when we have some sort of contrast. Right? So actually, even though this is maybe a good example, now you notice like the little edges here that I use as the example for like the hands and feet, right? Um, they're all kind of they're all kind of like facing like the same kind of angle or direction, except for this one, right? So even though this pose is not so good, at least there's a little bit of contrast here, which makes it a little bit interesting, right? はい。で今四隅に
手足に見立てる袋の端っこが飛び出てるんですけれども、これもやっぱりこの左上の1箇所を除いてみんな同じ角度にツンツンツンと出てますよね。で1箇所がちょっと違うっていうところだけなんですけども、そこだけでもちょっと面白いなっていう風になるので、コントラストっていう考え方はとっても大事です。それがエネルギーとかダイナミックさにつながっていきます。So to take this another step, and again, like if I clearly show like weight on one side, はい、じゃあこの米袋くん、どっちかの足だけに体重が多くかかってるよっていうのをもう少し強めて書くとこんな感じになっていきますね。right? And you can see that I'm also turning it on its edge also. So now it's at it's at a 3/4 actually. So it also helps it as well. はい、でさっきは真正面の見た目だったんですけれども、少し斜めから見たような形に変わってますね。そうするとさらに面白い見た目になっていきます。So basically, what we're having here is squash, right, and stretch. はい。 here. で向かって左側の方に体重がかかって伸びたような形になりますので、左と右で伸びと潰しのコントラストも生まれてます。So okay, so I'm gonna take this to the next step. So I always say like the rice bag is just really our little tool to help get down the torso. So I'm just gonna draw a quick figure here. Okay. はい、で米袋くんは、人間の胴体をこういうふうに見なすといいよっていうことなんで、今度はじゃあ人間の胴体で描いてみます。Okay. And it's basically gonna be the same pose, really. はい、 Okay. 同じポーズを米袋くんと人間の体で取らせています。Okay. So even though I didn't finish it, I think you can feel there's a different sense of dynamic and rhythm here. Good, I think that's showing up good. By me basically like putting more weight on one foot than the other one. で一方の足に大きく体重をかけることによって生き生きとしてきましたし、もう先ほどの棒立ちのポーズとは随分違って見えるんじゃないかと思います。 Right. So this one up here like that, you don't want to do that. Okay. こちらの右上はダメダメバージョンですね。 Okay. はい、 I mean, unless you're doing it for a certain kind of effect. If you're like you want to draw a character that is robotic or is like a kind of I don't know, maybe he's hypnotized or like a zombie and not very lifelike, so they might be very stiff like that, and it gives that kind of effect. However, if you want something to look more lifelike, you want to have like a sense of rhythms in here, and then you want to have like contrasting forces in there. はい、でもちろんこの右上のようなものを描きたいなって思う時もあると思います。例えばロボットみたいな感じだったりとか、もう手足がだらんとしたゾンビみたいな感じっていうのを描きたいっていう意図があって描くのであれば構わないんですけれども、そうでなければ生き生きとした、リズムのある人間を描こうっていう時には必ずですね、こんな風にコントラストを持たせたポーズが良いと思います。So, all right. So, I'm just making this just a quick scribble, but I think this is clear. This obviously it's not the best picture in the world, but obviously this has a sense of life to it. And actually we can imagine like this one here, possibly can start moving at any time. はい、で本当にざっくりとした落書きみたいなものなので上手に描いてるとは言えないんですけれども、この今最後に描いたやつですね、この人体は今にも動きそうだなとか命があるなっていう感じがしてくると思います。Another thing that might be helpful for you guys in terms of like how to really get that sense of the contrasting forces and what should be positioned where. So you notice here in the hips, I just drew like a very straight graphic line across, just like to show the angle of the hips. はい、でこのコントラストのあるポーズのコントラポストポーズ
になるとですね、骨盤の傾きが出てきます。今それを示すために、キー先生、斜めの直線を描きました。So the one that is highest, that is the one that has the weight on that side of the hip. うん If it's up here, that that means that leg is locked out. はい、で骨盤の傾きを見るとですね、傾いていて高くなっている方の足に体重が多くかかっているっていうことがわかります。The one that is lower, that is the one that is at rest, or at うん least there's less weight on that one. はい、で骨盤の傾きの低い方の足はなんていうのかな、膝も少し曲がってますし、遊脚って呼ばれる少し体重のかかってない方、遊んでる方の足、休んでる方の足ってことになります。Okay. All right. I'm gonna do another drawing, うん if that's okay. うん So I'll do it on this page. So I did this one as kind of like as a 3/4, うん but I'm gonna do one from a back view. はい、で先ほどはこう斜め45度の角度から描きましたけれども、もう一人今度は後ろ姿を描いてみたいと思います。Yeah. So the same thing here. You want to have a contrast of forces and energy. So, and I think maybe even though I didn't finish it yet, I can already see, like where the weight is going to be. The weight is going to be on this side of the foot. でもうまだ本当に最初の少しのラインを描いただけなんですけれども、もうこれ右側の足に体重乗ってますっていうのを示しています。でや So っぱり左右のコントラストですね。okay. I think I might make this one female actually. 女性にしたいと思います。Okay. And this is also another tip in terms of like drawing women in a contrapposto pose from the rear. Okay. はい、でちょっとね、後ろ姿のコントラポストポーズの女性を描く時の tips をご紹介したいと思います。So excuse me, because I'm talking and drawing at the same time here. Okay, so maybe this one is kind of like that. All right, and okay. So if you notice here, how yes, okay. So this hip is angled up. So obviously, the weight is on this foot. はい、で骨盤後ろから見ると右側の方が高くなってますから、右足に体重がかかっているということになります。So actually, like this muscle here is actually is tightened up. It's actually it's flexed right now because yeah, all the weight is on here. So this is the muscle that is contracted right now. はい、でその時にですね、お尻の筋肉に注目してほしいんですけれども、向かって右側の方がこう収縮して力がかかっているっていう状態になってます。Okay, and if you notice the one that is in contrast to that, this one is drooping down, right? So you can see that, right? You guys can see that. So this one obviously, the muscle is relaxed in contrast to this one. This one obviously this one is like the forces are going like in here, and this one is just kind of it's relaxed. で向かって右側が収縮しているんですけども、反対に左側の左足の上のお尻のところはですね、筋肉に力が入っていないので、こうずっとこう伸びてるって言いますか、力が入ってない状態になってます。そこでまたコントラストが生まれてます。Yeah. So that's something that's always good to remember, and actually you're going to see that a lot. When you look at other drawing contrapposto poses or statues for that matter. You're gonna see like one is gonna be flexed, the other one is gonna be relaxed. なので他の人の作品ですとか彫刻とかを見るときにもコントラポストポーズを後ろから見たときにちょっとお尻のところに注目してみるといいと思います。力の入っているお尻、力が抜けてるお尻のこう筋肉の収縮の度合いがこう違っているのがあるはずだと思います。Okay, so not the best drawing in the world, but I think you can tell that. Okay, so this person has they're resting their shoulder.
sorry, they're resting their arm like on a table or something like that here. So obviously this person can relax, this side, and this other side obviously, is going to be supporting it that way. はい、左手はテーブルの上に置いてこう体重をそこでも支えてるという感じになってますので、右足から左手に体重がかかっていて、左足は少し休んでるようなそんな感じのポーズです。Another thing that also might be helpful, it's not always the case, but quite often when you have a contrapposto pose, you might see like this Z pattern. Like you see how, so this one is going from down to up, right? And then like you see the this one is the opposite of that, right? This was went from up to down. So obviously, you're going to have like that kind of contrast to show that there's a change in the forces and weight. はい、でコントラポストを見た時にですね、さっき骨盤のところに斜線を引きますよっていうふうに言ったんですけれども、100% ではないんですけれども、ほぼほぼ全てのコントラポストポーズでは骨盤の傾きと肩の傾きが逆方向になってます。この Z パターンって言ってましたけれどもね、肩が、右下がりで、今の絵は骨盤が右上がりになってます。これもまたですね、左右の対比を生む一つの魅力的なポーズにさせているところだと思います。Okay, so as I wrap this up, I'm going to try to keep it short and sweet. Okay, but my recommendation for you guys to research Contrapposto, look at the old masters, look at some of Michelangelo's paintings or sculptures. David, Michelangelo's David is maybe the world's most famous contrapposto. It's a perfect example. I think I used it before in a previous video. はい、でコントラポストってどんなのかな、コントラポストのポーズ自分も書いてみようと思ったら、まずは過去の名作巨匠の作品と言われているものを見てみてください。例えばミケランジェロの絵画とか彫刻がポピュラーなのでおすすめなんですけれども、このキークリエイティブスタジオオンラインでも取り上げたダビデ像がとってももう世界で一番有名なコントラポストの像ではないかなと思います。ぜひぜひ皆さん見てみてください。Okay. And sorry, the last tip I would give, if you're having trouble like getting successfully getting the pose like down on paper in a convincing way, don't be shy. Get up out of your chair and actually do the pose yourself, so you can actually feel it, so you know what it feels like, and that will help you out a lot, actually. はい、でドローイングをするときにポーズを見てなんとなくポーズがしっくりこないと言いますか、どんなポーズになってるのかよくわからないなっていうふうに思ったら、もうドローイングの会の最中でも大丈夫です。ぜひね、椅子を立って自分で同じポーズをしてみる、そして自分の体でこのポーズにはこんな力がかかってるなっていうようなことを感じてみるのも一ついい方法ではないかと思っています。どうぞ試してみてください。Okay. All right, guys. So I'll leave you, and I'll see you next week with another drawing tip. はい、今日のキークリエイティブスタジオオンラインここまでです。ご覧いただきありがとうございました。また来週。さ See よ you な all ら。next week.